Yini mna kumyake yathetya intwana kumandi okutya iso delicious kuvuzisa izincwe ndabe ndiqonda uba bakwazayo mna oku ukhupha izituwa oku ukhupha izituwa uzibethile ezi ziqarazi hayi akhona ungayibethile zesityelo akhona ungayibethile nawe ndiyakubetha mos hayi mani bawukazi zithetha ngokutya hayi ndithetha wena mancendini bawukazi uyakwazi uthetha ngento enye ndiyakwazi uthetha ngento enye ndiphinde ndifake lenye utshintsha xa ndifuna into ibende nabawukazi ndikuncoma kwesi sikara siyi-together ke sasithi yi-together kaloku wena bawukazi ufuna ukusenza sibe namnam isiqara esi xa sohlukene ufike irayisi yodwa ibhaqelele kutapilanokuba funeke sibe together wake wathi uMandela I have fought behind the stars unity wayethetha iunity uthi masidibaneni sokwesiqarazi sixelisa malwimi ngekotani yo bawuka hayi le nto ubuyithetha iye ixhomekeke kube mali loo nto ihlambutha apha iye ixhomekeke kaloku ubana ya jonga yabona leyo sendlini naye inazo ezi-earphones ezi zinkulu umtshana lo wam kuthiwa once intwana ibe nee-earphones ezinkulu ilemba loo ntwana hayi sokabawukazi akonto kwentwana bawukazi intwana ihleli nje icofana nale mpyutha umhla nezolo icofana intwana once ibe nee-earphones ezinkulu ibe nalaa kompyutana nathi ihlala ebhakeni laa kompyutha isibaca ibe nezaa zinto zombili ilepop le uba inelepop ine-earphones ezinkulu ibe nefowuni krelekrele loo mntana yiyeke nisaniyithuma nasendlini ezintwana ziphelele ezingesini ngento yazo hayi ayifuni ukuvatsa izitya intwana ayikwazi notshenta ayikwazi notini into ku-excuse me hayi kiphelele ku-excuse me yabolakasise yabona wena bawukazi awufuni uvumela into yoba ezintwana zangoku ziyasodlula ngantoni bawukazi ngengqondo yenkcubeko hayi yazi ngengqondo yenkcubeko intoni kondini nantsa yemveli bawukazi into yaba udibani so-one nento ezibhaliweyo ayithethi loo nto leyo bawukazi ngobantu abangahlakaniphanga ngokubhala ya kodwa izinto zibona zidibanise ndiqhubekile bawukazi ngokuthetha nangokwenza uyabona ke ndingenaphi kwi-ball point bawukazi uyabona ke zangoku bawukazi le yasendlini ndithi mna xa ine-earphones mayingathunywa ngoba kaloku ingomso lalapha endlini nali kule ntwana hayi once ibe ne-earphones intoni ibe nempyuta yabona mna bawukazi nam ndinayo impyuta kodwa yam isashota ngalaa nto engathi yitivi nelaa gomagomo nawe nezinto ya ndinamaqhoshotho kwangoku andicofi ndiphambele hayi yeyona nto bawukazi yake yayicofa le nto yabona le nto nasendlini yake yayicofa bawukazi kade yaqhuma leya yayo yaqhuma ziyahlala kwezi zinto zazo yayicofa le ntwana ixelide yade yaqhuma bawukazi ndathi ba uyayicofa kwedini kaloku bawukazi izayithengelwa ngubani kaloku uyabona ezaa zinto ziyadinwa bawukazi iyafana nomntu impyuta uyicofa uyenge iyadinwa impyuta ibona netivi awunobukela itivi uqala ngo-6 ekuseni uphinde uyoyiqina ngo-music ndacimisa umagqantshintshi edlala itivi game ndithi yeyi idiniwe le tivi ubuyidlala ubusuku nemini usayidlala nangoku yazi le nto iyawuba ngathi unomona bawukazi mna kukho le ntwana yasendlini incinci iyathanda xa sibukele nto zasebusuku okanye ndibukele indaba iphithizele ecam kwetivi fika itivi ibishishisa ndithi kuyo kwadini igazi lakho alivumelani netivi umzakala nomzobobo xa unegazi elimdaka iyashishisa umzobobo ayidlala itivi phambi kwakhe igazi elimdaka kuba kaloku azange amgoduse umamakhe okay umzekelo bawukazi ubungumntu ongayenzi imisebenzi mhlawumbi nebhekilana ayisozidlala itivi phambi kwakho izawushishisa kaloku bakwazi uyatyala kaloku ezi zanto ziyaliva igazi kuthiwa uhamba kubona ewe ziyaliva igazi uyayazi uba le yasendlini incinci iphithizela ndibe nomzi ndithi kwadini igazi lakho imbeleko nimenzela hayi ayombeleko shem hayi kaloku into zesixhosa endlini uyayazi kukho umalume pha so izinto ziyakhawuleziswela ndiyabona uba eli gazi lentwana libangelwa yintoni eentwana zisebenzisa iiphambasi thina sasifaka inapkeni straight ayiyo le ntwana unatseka le ntwana ka-abush le ntwana utatayo ngowangapha bawu hayi mani kuthiwa yenza inapkini hayi bawukazi uba umntana bengayikhange ayifakwa inapkini ngeli hlobo lethu kufakwa unoqoki ezanti bawukazi iyawushishisa eqale iifowuni sizilungiselwa ngobani ngo-abdush ke ngoku ezanto njeba idibene nombane yonke laa nto ayimfuni ke ngoku kuba funeke kulungisiwe yazi ntona kunini bawukazi ndayifundisa uzithutha ayikwazi tu
ayikwazi le ntwana ndithi ndoyifunza ndithi kodini ihla ucela uba ukhokho uzala ngubani ukhokho uzala ngubani ayikwazi le kodwa nani bawukwazi yintoni nisithi umntana nguAbdul Obuhle hayi mana ninawuthi umntana ngolo hayi wena uyabona mna ndikuxela inyani mna eyona ndindenza uba le ntwana ndiyithathele ingqalelo bawukazi because of kaloku iisupeka ziphena apha endlini yazi uba le ntwana ilungise imobisel kathangane wotuka utangane 5 years mntana kodwa wayilungisa imobisel wotuka utangane inegazi lanantsika bawukazi akaloku eza ntwana bawukazi indaba yolungisa ifowuni ikolapha egazini incanca kutata incanca kumama yabona ke lesibini ya bekuthandabuza uba hayi noba nayo ngekanantsika ngeka-Abdul inteni nento leziyebuyephi nayo hayi le ntwana ikhuphe i-IC ye-TV yaphinde yayifakela ngokwayo inongabi na-3 years 4 months hoyi yayikhupha i-IC yaphinda yayibuyisela yalayididini bawo ndathi ligazi linye eli kaloku kuthiwa ezi ntwana ngaphaya emva ya uthi umntana ezalwa kuthiwa xa ufikelele ku-grade 12 funeka ube kanti uyakwazi ukha indlu uyigqibe ya umzekelo uyifakele nebhendri kwathu funeka uyazi uba uyakwazi uzenzela imoto yakho noba uyiqhuba iyophela phi okuba mawube nemoto hayi bakwazi abanye abantu bangaciba siyaxoka uyayazi ya abantu abanintsi into xa besiziva ziba ngathi siyaxoka nawe yabona mna xa uthetha ndiba nayo into othi uyaxoka ka ndiphinde ndiqonde uba hayi no kanophisana nawe hayi mna kodwa nawe bawukwazi uba nayo into ndiqonde uba kodwa ndiqonde tyini nawe suka nguba ukazi mani lo nakanondenza loo nto hayi nam ndingenayo into yoba kanti xa undixoseni uba hayi kukuba ukazi apha and siyatya apha andovele ndigoloze ndawungatyi ndigqibe nawe bawukazi uyibambela ukhumbula sisityi nantsika ibhega pha kuwo undiphekeza pha ndakuyeka kodwa ndayibheka laa bheka ndaqala ngomlilo foni ndawupasa kwayo no ndayiphala ibheka ngeyibukaneni avala hayi lena kaloku uyibheka ngenantsika ngobotya ikwazi esasonka noma ngxathathu bawukazi iyafana nelazanya mani kanti yabelungu okay sibondiwe sibawukwazi hayi uyayazi laa nkqubo kuthiwa nguzibondiwe apha etivini ya umntu ubebheka apha waye-ekta khona waye-ekta khona ungekamboni kebheka umngqusho akawubondi ubambeka mntambo ntoni ucela uxelele bawukazi ngikhumbuza umntambo kamama mama wangu ndandimntanda kodini ndandibe ndiqonda uba nawe babekuya ngokwam ngase ndilithathe ilahle lakho lukazi wena wawulilahle wena bawukazi uyaqala ukuze siphele sijomana kaloku bawukazi wena ndandinomamakho wena ndandinomamakho kunye caweni sikhonze sobabini yabona wena ke sajomana funa sixabana andithi mna le nto yakuyicingayo yokundweba hayi mna ndizithanda iijokes zakho yifo ndini uyawuyeka ukutya nawe hayi ndibe nanga nokutya lento masixabane ukuxabana oku sixabane ecaleni okutyeni suba sungcola apha liyabona le nto uza nayo bakazi le nto umane undixelezela noba xa sixabana masingafaki ukutya hayi akungendawo yile nto ifuneka apha kwepolitiki ya baxabane kodwa zibe izinto zihamba kakuhle zona i-service delivery abantu service delivery bantu hayi bawazi banqovelelwe lodwa zona akwale siyigqibile video nokutya udala siyigqibile sifuna ukugqiba ukutya thina